Mangnamnama ti Atok LGU ang aprobaran ti kidkiddawen da iti Department of Agriculture ang nasurok 60 million pesos nga ayuda para kadagiti manalon iti munisipyo nga apektado iti oil crisis. Sigon kani Atok Mayor Franklin Smith nga ipatungpal da iti taripnong kadagiti manalon sakbay daan ang isumiter iti surat para iti nasao akid daw. Impasigurado na nga iti kanito ang maipaay ti kiddaw da maaramat nga umno ti kwarta para iti kasapulan dagiti manalon kasi iti pan nakaipaay ti fuel subsidy, rice kan fertilizer support system kan pan nakaipaay ti bini. Kabayatan na manarimaan naten ti monitoring da kadagiti manalon ang nakaro ang apektaran iti oil crisis tapno may paayan da iti kas na natulong kabayatan ang maururay ti kiddaw da. Ikarkarigatan iti LGU nga kitanto tapno iti kas na ikat iti farmers tayo iti ato nga ikat hanga mabaybayan.